Сахалар былыр-былыргыттан айылҕаны кытта алтыһан үөскээбит буоламмыт, айылҕалыын ыкса сибээстээхпит. Ол иһин саха киһитэ тулалыыр эйгэтин тыынын, ис дууһатын, отун-маһын, үүнээйитин кытта мэлдьи үтүө санаанан салайтаран, кэпсэтэ-ипсэтэ, көрдөһө-ааттаһа, үҥэ-сүктэ сылдьар үрдүк итэҕэллээх. Киһини айылҕа аһатан, биэбэйдээн, иитэн олорор диэн саныыр. Былыр биһиги өбүгэлэрбит олохторо-дьаһахтара айылҕа, дьыл-кэм уларыйыытыттан улахан тутулуктааҕа. Түһэн ааһар бытархан тымныы, уот кураан, уу-сут Сүөһүнэн ииттэн олорор дьон олоҕор хоромньута сабыдыала суох буолбат этэ. Ол иһин биһиги төрүттэрбитигэр араас итэҕэлтэн үөскээбит айылҕаҕа сүгүрүйүү үгэстэрэ дириҥник олохсуйбуттар. Туһаммат эрээри, бултуйбат эрэ аатырар туһугар биир да көтөрү сүүрэри өлөрүмэ, диир биир саамай кырдьаҕас төрүт үгэс. Манна алҕаска сиэммэт көтөрү дуу, кыылы дуу өлөрөн кэбиспит буоллаххына, буруйгар кинини эйиэхэ күһэйэн сиэтэллэрэ эбэтэр сиэбитэ буолуохтааххын. Бултуур булдун, эрэйдэммэккэ өлөр ньымаларын туттуохтааххын. Булт эрэйдэнэн өлөрө, эйиэхэ кырыыс, диирэ үөһэ этиллибит үгэс салгыыта. Төһө да мөкү көрүҥнээҕин иһин, үөнү-көйүүрү букатын өлөрүмэ. Кинилэр эйигин тыыппаттар, өлүөхтэрин, эрэйдэниэхтэрин баҕарбаттар. Орто дойдуга тыыннаах барыта тыыннаах сылдьарга тэҥ бырааптаах. Айылҕа тыыннаах буолалларыгар анаан төрөппүт буоллаҕына, сырыттынар. Кинилэри тыытарын, муокастыырын буруйа суохтар эрэйдээһин. Ол улахан айыы. Оҕолорун кинилэри муокастаатахтарына, буруйа сэмэтэ эйиэхэ, кэмигэр өйдөппөтөххөр, буойан тохтоппотоххор. Оннук төрөппүт оҕолорун акаарыларыгар, айылҕаҕа оҥорбут буруйдарыгар эппиэтэ. От-мас эмиэ иччилээх, өлөрдөөх, тиллэрдээх. Кинилэр эмиэ син киһи-сүөһү курдук олох олорор, тыыннаах буолар туһугар кыһанаахтыыллар. Айылҕа иэдээннэриттэн кыахтара баарынан көмүскэнэ сатаахтыыллар. Киһини, бэл, оҕону утарсар кыахтара суох. Ол буруйа суох эрэйдээхтэрэ дуол тыытыма, муҥнаама, өлөрүмэ, өһөрүмэ, быһыта тыытыма, эрэйимэ, мускуйума, биилээҕинэн быһыта сынньыма, кэрдэн кэбиһимэ. Уоккун-күөскүн сэрэнэргин, төһө да сылайбытын, бокуойа суоҕун иһин хаһан даҕаны умнума. Быыкаан кыламныыр кыымы кэмигэр хам туппатаххына, онтун туохха да кыайтарбат абааһыга кубулуйуо, аата-ахсаана суох тыыннаах оту-маһы күл-көмүөр оҥоруо, үөл тыыннаахтар да дууһаларыгар туруо. Айылҕа алдьархайыттан эбэтэр тус өстөөҕүттэн куотаары эйиэхэ киирэн биэрбит харамайы өлөрүмэ, биир өлүү нөҥүөнэн солбуллубат. Кыыл көтөр уйатын алдьатыма, оҕолорун сымыыттарын илиигинэн таҥаскынан таарыйыма. Киһи сыта иҥэн хаалбыт буоллаҕына, абааһы сыстыбытынан ааҕан, ийэлэрэ күрэнэр, салыйар. Иссэ сылдьар кыылы, көтөрү өлөрүү улахан айыы. Ол иһин кыталык иссэр үҥкүүтүн үргүппүттэр эбэтэр онно кыталыгы өлөрбүттэр бултуур соргуларын эрэ буолбакка, олоххо дьоллоруттан эмиэ маталлара диэни былыргылар итэҕэйэллэрэ. Онтон кыталыктар үҥкүүлэрин үргүппэккэ толору көрүүнү дьоллоох эрэ киһиэхэ тиксэр түгэн дии саныыллара. Кинилэри үргүттэххинэ тус бэйэн дьолгун үргүтэҕин дииллэрэ. Төрөөрү сылдьар биир да харамайы үргүтүмэ, куттаама, өлөрүмэ. Бэйэтин көмүскэнэрдии улааппатах оҕо харамайдары бултуура, өлөрөрө, саат-суут уонна айыы. Оҕолорун тилэри улаатыннара илик, кинилэри харайа сылдьар ийэни хайа да харамай буолбутун иһин куттаама, өлөрүмэ. Бултуургар көтөр уонна кыыл тыһытын тыытыма, кэлэр дьылларга булта суох хаалыаҕын. Чыычаахтар оҕолор дьоллоро, кинилэри икки атахтаах хаһан да тыыппат, куттаабат. Бултааһын көр буолбатах, Бултааһын үлэ. Бултааһынынан оҕону да, улаханы да саататар сатаммат. Өлөрүллүбүт булдунан оҕону оонньотуллубат. Булт хаҥнар. Тыҥырахтаах уонна тыллаах көтөрдөрү, аһаҥастаах аһыылаахтары бэйэҥ да тыытыма, оҕолоргор да тыыттарыма, буолуохтара диир үгэс. Тыҥырахтаахтар диэн сиэмэх көтөрдөрү ааттыыллар. Онтон тыллаах көтөрдөрүнэн кэҕэни, куоҕаны, туотаайыны, ньырдаайыны, кэкэ-буканы, өтөнү, киһи курдук тыллары саҥарар, саҥатын түмүгэр чиэх диэччи чыычааҕы ааттыыллара. Аһаҥастаах кыылларынан сиэмэх кыыллара кыратыттан улаханыгар дылы барыларын ааҕаллара. Кинилэри тыыннаах харамайдарынан аһылыктаах абааһы илэ сылдьар көрүҥнэринэн ааҕаллара, ол иһин кинилэртэн сэрэнэллэрэ. Саха саныырынан киһи куттара айылҕаны кытта сибээстээхтэр. Ийэ кут киһиэхэ космостан киирэр уонна айылҕа саамай дириҥ күүстэрин кытта сибээстээх. Буор кут сир информациятын илдьэ сылдьар. Салгын кут айылҕа түргэнник буола турар уларыйыыларын ылар. Мантан көстөр, киһи туруга айылҕа туругун хатылыыр эбит. Айылҕа эчэйбит буоллаҕына, киһи кута эмиэ эчэйэр. Айылҕаны өйбүтүнэн, дьыалабытынан харыстыахтаахпыт. Онтон харыстааһын тапталы кытта сибээстээх. Эн таптыахтааххын айылҕаны, ити эн кэлэр удьуордарын диэн өй-санаа айыы киһитигэр былыр-былыргыттан баара. Итинник харыстабыллаах санаалаах буолан, саха киһитэ сибэккини тура тарпат, оту-маһы алдьаппат, көтөрү-сүүрэри мээнэ өлөрбөт этэ. Өскөтө киһи бултуур, мас кэрдэр, от охсор, сири алдьатар буоллаҕына, онно сөптөөх үгэстэри, быраабылалары туһанара. Ити барыта айылҕа чөлүгэр түһэрин хааччыйар аналлааҕа. Сахалыы итэҕэл, үгэс, сиэр-туом туһунан сиһилии билиэххин баҕарар буоллаххына, Ытык Күөл киин библиотекаттан бу кинигэлэри уларсан ааҕыаххын сөп.